à tiédir le lait, émietter la levure de boulanger et bien la délayer. Mélangez la farine de noisette avec la farine de blé, ajoutez le sucre semoule, 3 jaunes d'œufs, délayez légèrement à l'aide du fouet et incorporez le lait tiède avec la levure de boulanger. Ajoutez une pincée de sel et réservez près d'une source de chaleur pendant 30 à 45 minutes. Mais pas pour autant mettre directement au bain-marie ou quoi, hein, parce que ça, je l'ai déjà vu faire, quand on dit une source de chaleur, dans un endroit chaud chez soi. Disposez une tomate mondée coupée en morceaux dans une casserole, ajoutez le vinaigre de vin vieux, poivrez, salez, mélangez, incorporez l'huile de noisette et le cerfeuil concassé. Montez les blancs d'œufs à l'aide du fouet. Quand on fouette, il y a une façon de fouetter, hein. Il faut donner de l'air aux blancs, donc il faut soulever les blancs pour que l'air rentre dedans. Ajoutez une pincée de sel. Quand la pâte a bien levé, incorporez un tiers des blancs d'œufs, bien assouplir le mélange et versez le reste des blancs d'œufs en les incorporant délicatement. Chauffez la poêle à blinis, la beurrez légèrement. Cuire les blinis sur feu doux pendant 2 minutes de chaque côté et les réserver sur une grille. Disposez un filet d'huile de noisette dans la poêle, ajoutez les pavés de saumon, poivrez, salez, les cuire 2 minutes de chaque côté et les égoutter. Assaisonnez le mélange de salade avec le vinaigre de vin vieux, l'huile de noisette, salez, poivrez et bien mélangez. Dressez le blinis sur l'assiette de service, accompagné du saumon, d'un bouquet de salade mélangé et d'un cordon de vinaigrette juste réchauffé. Blinis à la farine de noisette, escalope de saumon mi-fumé. Pour 4 personnes, 4 pavés de saumon, 45 g de farine de noisette, 75 g de farine de blé, 10 g de levure de boulanger, une tomate, 3 œufs, 5 g de sucre semoule, 90 g de lait, 4 poignées de salade mélangée, 2 cuillères à soupe de cerfeuil, 1 décilitre d'huile de noisette, 2 cuillères à soupe de vinaigre de vin vieux, du sel et du poivre du moulin.